Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 16 tarík August 2022, mongolbaror hóbor. Hóboror surkí. Rohingya ókkol woton wafesir hamor babote asór óde endilla Bormar loi taalukat goríbolla UN ore zor diye Bangladeci. Daw Aung San Suu Kyi re diye aró 6 bosór ziyólor hókum. Ekká Meyur Thekor gañth edde Mongdo Meyur Thekor rasta goijjé bon. Telor dam boronor zoriya gari ókkol solasol nái fan óiye Rengunot. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. Bangladecot asóra loiyé de Rohingya ókkol ítarar nizor dec Arkanot wafes de faraibár intizam asanir sáte amolot aní fare fán Bormar loi roóse de taalukat gorí zaibálla UN insani hókor komicionar loi mulakat goijjé de yá Bangladecor bidec wozir Doktor A K Abdul Momene UN ore zor di hoiyé. Rohingya ókkol Bangladecot deriye takonot ektorfa foson bora, címa farai jurum gora ókkol óite hótara ókkolor samna gora foribó ar elakar cántir uore perecani ói fare buli Momenor hotáre hawala di bidec wozarattí boyan nilaiyé. UN insani hókor komicionar mozlum Rohingya ókkolor dukkór halotore takid goríbolla edde doin Eciyar dec ókkolor insani hókor boyan ókkolore tadarot goríbolla 4 dinna doura hísafe Bangladecot foóñiccé de. UNDP camil UN or tonzim ókkolor torfottí Rohingya ókkol woton wafes ói faribólla Arkanot sohulot óde mahol toiyar goríbar monsuba ókkol hákikotot amol gorí ham gorí zaibálla yó Bangladecor bidec wozire zor di hoiyé. Yián óiye de Daily Savar report. Bormar decor mocuwara doiya Daw Aung San Suu Kyi re Daw Khin Kyi Foundation loi baza asé de mukaddima ókkolor bútottí gúckuri hótom goríbar ain 55 loi goijjé de mukaddima sairgánolla gelle hailla 6 bosór ziyól rajdán Naypyidaw ziyólhánar hás adalotottí hókum diyé. Mukaddima sairgánottí Naypyidaw Layongto zobinor babote gúckuri mamala tinnánolla 3 bosóror dóre fúañti ziyól háribolla edde Rengun Behéngot asé de górbaror zagar gúckuri mamalalla 3 bosór hókum diyé de étolla biyakkúne 6 bosór hára foribó. Daw Aung San Suu Kyi re militari hókumot kobza gorí dóri bon goijjé de yálottí warabad mukaddima goijjé de sóuwan mamalalla 11 bosór ziyól diyé de asé, yíanolla ehón biyakkúne 17 bosór ziyólor seza óiye. Yián óiye de BBC r report. Augustor 13 tarikor din óiye de Meyu paharor lorair bicí nuksan óiye de militari kaunsilor fouj ókkole awame estemal goré de rasta ókkol bon gorí rakí elaka inot nevir jaáñs ókkol loi takot borai dir. Mongdottí ekkaf zade Meyu Thek ekkaf Ricembror gañth edde Mongdo Meyu Thekor rastare bon gorí felaiyé de étolla manúic aza akéri bon ói giyé goi. Meyu Thekottí Ricembror gañth fara de but ókkol tiyai giyé goi de étolla Rengunottí aiccé de malor gari ókkoló tiya gorai raká foijjé. Meyu Thekor rastat Meyu Thekor gate, Kurengko gate edde Andangor gate ókkol óite Címasui gate ókkolottí gari manúic duduk gari ókkol aza goraiyó bon gorí de felaiyé. Hodin fán bon rakíbo de yián zanai no de. Yián óiye de Niranjana Media report. Bormat fura decót petrolor dam bori omil ói giyé goi de étolla gelle hailla duñijja Rengunor cóoror mazé gari ókkol aza solasol nái fán ói giyé goi de dahá giyé. Tilawa jaáñs gañrat telor jaáñs óijje zere 13 lak gelen petrol lamaiyé buli militari kaunsilor hotá hoiyé Major General Zaw Min Tun ye hoiyé. Tel monga óiye de étolla doñr doñr cóor ókkolot lain dóri tel kina forede halotot aigiyé goi. Petrol 1 litar 2300 tiañ dam asé buli tel besar rohebari komitittí elan goilleyó cé elaka Ilir ikká 3000 tiañ loti dam uiththé de endilla lorai asé de Moggóirain gengor elakat 1 litar 4000 tiañ dóre dam uri giyé goi. Yián óiye de BBC report. Intekalor hóbor. Arakanor Pungnajuwen cóoror Siddikul farar janab Sultan Ahmador sahebzada janab Fozol Ahmad hókumotor adikari ókkolor torfottí ekkefor boddatrohánat zai elaj goríbar ijazot nofai nizor górot 35 bosóror umorot Allar hókume intekal formai giyé goi, zibar mogfiratolla duat yad rakíbolla aroz gorá giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mongdor 2 nombor mohólla Hañrifarat tákito de hái iskulor furan hedmastar morhúm Zohir Ahmodor sáhebzada Háji Janab Iman Husein urf U Jani urf U Kuimau geilla háilla 15 tarík Ogostor házoinna 3 bazi 20 minitot Saudi Arabiyar rajdán Riyadot Allar hókume intekal formai giyé goi, zibar mogfirotolla duat yad rakíballa aroz gorá giyé. Ar Voice of Rohingyar fura tim morhúmor foribaror borabor matamot cámil ói duat yad raká zadde yián zanai diya zar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Voice of Rohingyar news ore tawajjo di fúinno de yiánolla beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.